Amkesa Shabawa Ikesa nechangano wa 2024 nongapfuliwa tolo mo pfulele wona hi ndlela yi nga tlakuka swinene a ku nga nosa hi karhali Jehovha hi khensa nakambe nandza wa n'wina a ri kona phakathi ka hina Jehovha mu kahle mu yi lunghiselele nhlangano wo hlamarisako wa voneka ni masangulo ya wona ku laha ku ne mhaka leyikulu swinene hi khensile vanani na hina bava a yi rivalele va nga tindleleni hatlisisa ku va kona va hatako vanani na kona mu va hlayisa ke timhangu te le ndleleni hi khensile bava hi kombela hi kha hi tiva ku a mu tsandzeki rhangelani hinkwaswo kusukela sweswi bava kusukela sweswi kala hi ya fika laha khondzo leyi ngo to helela kona ku ri kona xikarhi ka hina hosi tikombiseni hi ku tswalana vumbirhi loku basisa loku khuvula hi matimba ya moya wo kwetsima ku holisa ni va vabyaka Xikwembu xanga ku swi endla hi vito li nga tsalekiko la Jesu yena loyi mu languselaka ku vuya hi ku hatlisa amen. Haleluya! Haleluya! Lezi izikhathi ezaziso yilona iziziso. This is time for the voice. Lezi izikhathi ezaziso yilo ithuba yezizibiso. This is time for the voice. Isaziso sethu sokuqala. Our first report, Chiziviso chedu chokutanga. Akhulekele umkholi wethu. Akhulekele umkholi wethu. Uye yedwa. Uye yedwa. Siyamthanda. Siyamhlonipha. Siyamthakasela. Indaba Ngatinyengetere mutungamiriri vedu. Ngatinyengetere mutungamiriri vedu. Tinovonga. Tinovonga. Tinova. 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 Nyaya ndiyo. Let us pray for our overseer. Let us pray for our overseer. He is the only one. He is the only one. For we and we and we the matter is true indeed. Ngiyabonga sebethandileyo ukuvuswa ngumnqanda okugcinileyo sekrisiye enkonzweni yango ekuseni ngelanga lesibili uJehova ngomoya oyingcwele ngomuntu wakhe esivele umhlangano omkhulu oka-2024. Zvino tinoda kupa kutenda kuna Jehovha vatimutsa tiri vapenyu yezuva dzosa vakatisvitsa muimba yezita ravo pazuva rechipiri mushure mokuvhurwa kwomusangano chiri chishanu pamusangano mukuru wa2024. Umhlangano wethu walonyaka ka-2024 uvuniwe ilanga layizolo kusihlwa. We want to give glory to our Lord God, who has officially opened us the annual camp meeting for the 2024. Our Lord has awakened us today on the second service, on the second day. We want to give praises and glory to our God. Zvino musangano wegore ra2024 wakazarurwa nezuro manheru. Asimkhulekeleni umuntu kaMlimu yena nendlu yakhe yonke. Zvino ngatinyengeterei muranda waMwari ivo neimba yavo yose. Let us pray for our overseer and his entire family. Khanya ngathi akuzwakalanga. Asimkhulekeleni umuntu kaMlimu yena nendlu yakhe yonke. Ngatinyengeterei muranda waMwari nemhuri yavo yose. Let us pray for our Tinyengetele vaimbi navafundisi. Let us pray for the choristers and the ministers. Khulekele abadikoni nabatoliki. Tinotinyengeterera vadhikoni navaturikiri. Let us pray for our deacons and our interpreters. Khulekele abantwana bethu. Tonyengeterera nevana vedu. Let us pray for our children. Khulekele ogogo nabokhulu abangasekho ngegama likaJehova ngenxa yomzimba isikhathi yokudala. Tinotinyengetera vana mbuya nanasekuru vasingachakwanisi kuuya kushumiro nokuda kwokurukutika nokuneta kwomiviri yakura. Let us pray for our grannies who have got lost strength because of age. Let's pray for them so that the Lord strengthens them. Khulekele imuli kababa uChuma. Tinyengetere nemhuri yababa Chuma. Let's pray for the family of Father Chuma. Khulekele imuli kababa uSibanda. Tonyengeterera nemhuri yababa Sibanda. Let's pray for the family of Father Sibanda. Khulekele imuli kababa uSengwayo, umphiwa walendaba ephethwe ngubaba uZulu. Tonyengeterera mhuri yababa Semwayo vanova ndo vakapiwa iyi nyaya iri kufambiswa nababa vaZulu. Let us pray for the family of Father Semwayo, who is the originator, who is the founder of this gospel message, which is being propagated by our current overseer, Father Zulu. Umuntu kaMlimu khona phakathi kwethu. KaMlimu khona phakathi kwethu. KaMlimu khona phakathi kwethu. Muranda waMwari varipo pakati pedu. Muranda waMwari varipo pakati pedu. Muranda waMwari varipo pakati pedu. The man of God is amongst us. The man of God is amongst us. The man of God is amongst us. Thank you. Siyabonga, siyaphila kwenkosi. Tirashumiro kufambira mberi kwayo. With the Spirit of the Lord, we are handing over to the Holy Spirit to guide through this service. Leza wa Isaka kaJakobe, Leza tulakulumba ndenda cecino ciindi Jehova camafumina cimwatukonzezya Jehova singuzu zyoonse kuti tuponeke kacili kunembo lyabusi bwenu Leza. Leza wangu tulakulumba ndende atulumba Jehova ikolezeka jiwe Jesu wakatucila imuswaangano ndende singuzu zyoonse enguzu mwamangu ndende abulemu wako Jehova ibupati mwami wakabona zigambya mwamangu ndende ngaya mwafumina Jesu ngwatuzumizya alimwi ngoyu muzi wako Jehova yakunyamuka mwami kaime anguwe Jehova singuzu zyoonse ulumbule Jehova kuinda mulinguwe mwamangu utupe Jehova matu amva utipe myoyo Jehova ilitambula ijwi lyako Leza zyala kupya usalazye upe nguzu zyoonse zi Jehova zili mulako maanza ali zyoonse Jehova nzisiya maanza ako Leza niwe nguzu nupela kutamani. Amen. Umhlangano wokuphela konyaka oka-2024 sewuvuliwe ngegama likaJesu. Wazalwa ngezitha kaJesu Kristu. The end of year camp meeting for the year 2024 has been opened in the name of our Lord Jesus Christ. Sisenkonzweni yomhlangano ka-2024. Tiri mushumiro yomusangano wegore ra2024. We are in a service that is part of the camp meeting of the year 2024. Inkosi mayilibusise sihlale phansi. Ishe ngatiropafadze tigare May pasi. God bless us all as we sit down. Siyabonga ukuvuswa singabaphilileyo. Tinotenda nokumutswa tiri vapenyu. We praise God for being woken up. Alive. Namhlanje sisenkonzweni yesibili emhlanganweni womusha. Nhasi uno tiri pashumiro yechipiri pamusangano mutsva. Today we are in the second service in this new camp meeting. Umhlangano umangalisile lo. Musangano washamisa uyu. Oh, this camp meeting is wonderful indeed. Uqalise ngendlela emangalisayo impela. Watangisa nenzira inoshamisa zvikuru. It started in a miraculous way. Uyazi ukuthi izolo uThixo usibuthanise saba bangaki ntambama? Unoziva kuti Mwari nezuro vakatiunganidza tikava vanhu vakawanda zvakadini? Do you know how many people God gathered us here yesterday evening? Inani lethu belifika khonapha ethempelini la abathandazelela 9449. Vanhu vanga uwandu hwedu, vanhu vanga vari muno mutemberi, vakanyengetererwa muno mutemberi, tanga tichisvika 9449. The number of people that were in here in this temple that were laid hands upon them and prayed for was 9,449. Oh, uThixo ubabuyisile abantu bakhe. Zvirokwazvo Mwari akadaidza vanhu vake. Indeed, God has gathered his people. Abakade belalele bebukele inkonzo le ku-intanethi layo ifika yabo sibe layo futhi siyitholile. Nevanga vachiona shumiro iyoyo yemanheru vachiiona paintaneti, nefiga ravo tinaro. Even those that were watching from the internet, we have that figure. Uyazi ukuthi bebebangaki? Unoziva Mwari? Do you know how many they were? Bebesidlula thina la. Vanga vachipfuura isu pana. They far surpassed us here. Bona bebeyi-15,000 and some odd hundreds. Glory to God. Ivo vanga vachiona shumiro ino paintaneti vanga vari 15,000 pakunarudzo. Glory to God. Kusho ukuthi inkonzo yantambama ilalelwe ngabantu abadlula i-25,000. Amen. Shumiro yemanheru yokuvhura iyoyo yemanheru yanga yakateererwa nevanhu vanosvika 25,000. Those that were watching from the internet were 15,000 plus. So what it means is that yesterday's evening was being listened and watched to by over 25,000 people. Thixo siyambonga ngalokho. Mwari tinovatenda naizvozvo. We thank God for that. Manje khangela wena ungalala phambi kwabantu abangu-25,000 bazakuhleka. Manje tarisaoni kana iwe ukarara pamberi pevanhu vanosvika 25,000 vachakuseka. Now look at this. If you doze in front of this crowd of 25,000, people are going to laugh at you. Bakubone wena uphakathi ethempelini bona baseJamaica, bakubone wena lokhu usithi utshumayele lokhu bona bafuna ukuba lapha bathi mlimu lwana mkhiphe lwana nibuye sogena mina ngizafika ngiyesho ukuthi amen. Zvino vakutarise vakuone vaone iwewe iyo vari kure kuJamaica vaone iwe wakapundumwara zvako wakavhara muromo wako kuparidzwa vamwe vari kushauta amen iwe wakangoti Ah, vanobva vabatwa nechishuwo chokuti veduwe vari kutogara kudaro pamberi pemharidzo ini ndiri kuno kure asi yari mutemberi otadza kuti ave dai ndirini zvangu dai vangobvisa ndauya indapinda ipapo ndite ave. Now imagine if these people that are watching, when they see the proceedings of the service, they see you go like, It's being preached word after word. Anything that is being said, these people will wonder. who is at the temple do like this. And they will have a prayer within themselves and they will say, God, if you could remove that person and I come in place of that person, so that I can go into the temple and shout Amen. Uyabona mzalwane, nxa kungahlatshelwa lapha wothi amen. Unoona mudikani kana kuchibva panapa ibva wangotiwo amen. Listen, dear brother, after every song, you must shout Amen. Thina kasiqakezi izandla. Isu hatirovi maoko. We do not clap hands, kodwa sithi amen. Asi tinoti amen. But we only shout Amen. Asitshayi ukhwelo. Hatiridzi mheterwa muridzo. Sithi amen. Tinoti amen chete. We just shout Amen. Nxa singathi haleluya, Tikati haleluya, ibandla lithi sangano roti amen. If we shout hallelujah, the church will respond and say, Singathi malibonge igama lenkosi, ibandla lithi siyabonga. Tikati ngaritendwe zita raJehovha, isu sangano toti ngaritendwe. We shout and say, may the name of our Lord Jesus Christ be praised. We say, we praise the Lord. Woba lapha Ira pano Be here ngenhliziyo yakho yonke. nomoyo wako wese. wholeheartedly. Ngezwakala zithandwa zami. Welcome to the headquarters. Welcome to the headquarters. Welcome to the camp meeting. CYC, welcome. Siyabonga. Kutenda. Manje sifuna ukuthi sibonge umlimu nasenzele khona lapha esigodlweni. Zvino tinoda kutenda Mwari nezvavatiitira pano pamuzinda. We want to thank God for what He has done for us here at the headquarters. Ngenxa yemithandazo yenu, bandla likaJehova. Nokuda kweminyengetero yenyu imi sangano raJehovha. Through your prayers, there's the church of God. Uyazi, Unoziva, Do you know? laba abahlezi lapha emethini, ava vagere pameti, Those that are sitting here by the carpet, lonyaka gore rineri, this year, bahlezi mnandi. ava vagere zvinonaka. comfortable. Bazalwane, Vadikani, Brethren, kufakwe imethi entsha kusukela le kuze kuyafika le. Glory to God. Vadikani, ava vagere apa manzwa zvinhu vagere zvakanaka pautefetefe. Chikonzero chekuti Jehovha nomuranda wavo vatiitira zvakanaka, paiswa kapeti kubvapo pane vabudisa vakudiona iyo itsva kapeti iyoyo kunosvika kugospel team yacho utefetefe. Ngaritendwe zita raJehovha. Now, these that are sitting here, overseer is saying they are sitting comfortable because right from that end, all the way up, God has given us a brand new carpet. Manje siyabonga ke inkosi ngaleli cansi esendlalele lona. Zvino tinotenda Ishe norukukwe rwavatipa urwu ruri pamendeno. Praise God for this carpet that the Lord has laid for us. Manje ke ayiphathwe kuhle phela ikhaphethi entsha. Zvino rukukwe rwedu ngarubatwe zvakanaka sezvo ruri rutsva kudai. Now let us take good care of our new carpet. Singene lapha izicathulo zethu singelalutho ngaphansi, singangcolisi, ayihlale intsha, so ihlale 40 years, yeah. Iyakwazi ukukwenza khona lokhu uma singayiphatha kahle. Ngatichiitai kuti kana taakupinda muno tive nechokwadi chokuti shangu dzedu hadzina chinhu pasi, hadzina tsvina pasi. Tiichengetedze zvakanaka iri itsva sezvairi. Inogona kurarama kapeti iyoyo makore 40 chaiwo, 40 years. Izvi zvinoitika izvozvo. Now let us take good care of our carpets, our brand new carpets, so that it may last for the next 40 years. Yes, it can last for the next 40 years if we make sure that as we come in, nothing is under our shoes. We make sure that we dust off our shoes before we get into the temple. Ah, siyabonga uThixo ngasenzele khona. Tinotenda Mwari nezvavatiitira. Praise God for what He has done for us. Wasifakela le lembu elihle lapha esiguqweni lapha eyi manje khangela ikhetheni leyi esiyenzelwe ngumlimi ukuthi ihle njani. Ndokubva vatiisira zvakare nejira rakanaka ramuri kuona rakapoteredza chikugamo iri, irori keteni iri. Tarisai kuti rakanaka zvakadini. We praise God who has also given us this nice clothing, maroon clothing that is round about the altar call. God has been good for us. Siyabonga bazalwane, imithandazo yenu bandla. Naphandle ngibone kushintshe laphana, kulungiswe lapha bakithi. Siyayibonga imithandazo yenu, zihlobo ezithandekayo, nalani nithandazela isigodlo. Zvino muranda waMwari vari kuti tinotenda kereke yaMwari, tinotenda neminyengetero yenyu. Mukatarisa panze apa, pane nzvimbo dzabatwa-batwa, dzikagadzirwa, dzikagadzirwapo, pakagadzirwapo, pakagadzirwapo. Zvino izvozvo zvose izvozvo zvaitika nokuda kweminyengetero yenyu. Want to thank God even outside, when you go outside, quite a number of things have changed. This has been touched and changed. We want to thank God. Let us continue to pray for the headquarters. Siyabonga, inkosi mayisibusise sonke. Tinotenda, Ishe ngavatiropafadze. We praise God. May God bless us all. Umhlangano ka-24 sewuvuliwe. Musangano wa24 wazarurwa. The meeting for year 24 has been opened. Abanye abazalwane bangitshele bathi khona mina sengiphilile izolo enkozweni. Amen, nami ngiphilile izolo enkozweni, nawe uphilile izolo enkozweni. Ayibonge igama likaJesu weNazaretha. Zvino vamwe vauya kuna mutungamiri vakati, "Ha, mutungamiri, ndakapora nezuro manheru, neni ndakapora nezuro manheru." Zvino ngaritendwe zita raJehovha. Some have shared wonderful news with the overseer. That overseer, I was healed yesterday evening. I was also healed yesterday evening. You were healed also yesterday evening. May the name of our Lord Jesus Christ be praised. Kuvulwe umhlangano, kona lokhu kuvulwa kwawo kutsho ukuvulwa nenhliziyo zethu sonke silapha. Kwakazarurwa musangano. Ikoko kuzarurwa kwomusangano zvanga zvichireva kuzarurwa kwemwoyo yedu zvekare. The meeting was opened yesterday. Also, what it means is that our hearts were also opened yesterday. UThixo usenzele isimanga, wasivulela umhlangano ngomnyaka olukhuni, kodwa ukwelusa kukaJehova, haleluya, isandla sakhe singehlulekiyo sisivulele umhlangano. Mwari vakatiitira chishamiso nokuvhurwa kwomusangano mugore rakaoma, asi Mwari nokuda kworuoko rwavo rune simba vabudiririsa kuti musangano uyu uzarurwe. Our God has made us to have good success in a most difficult year. The most difficult year. But God's good shepherding, God's hand that will never fail, it opened the camp meeting for us yesterday evening. Manje namhla kuseni siyaqhubeka phambili, singene ezwini likaJehova. Nhasi mangwanani tinopfuurira mberi tipinde mushoko raMwari. This morning we will proceed further and get into the word of God. Sikusikhumbuzo somhlangano omnyaka odlulileyo oka-2023. Tiri kupinda pachirangaridzo chomusangano wegore rapera wa2023. Isikhumbuzo siyaphila. Chirangaridzo chipenyu. We are in the remembrance of last year 2023's camp meeting, and this the remembrance is alive. Ngoba sifunda ilizwi likaThixo. Alidluli, lihlala lilitsha nsuku zonke. Nokuti tinodzidza shoko haripfuuri, rinogara riridzva nguva dzose. We read and be taught in the word of God, it will never pass, but it will remain anew always. Umhlangano womnyaka ophelileyo kunesihloko esimangalisayo esithi sona okwezinsuku zokugcina. Musangano wegore rapera wanga une musoro wanga uchitiwo zvemazuva okupedzisira. The 2023 camp meeting had a wonderful theme which read "Events of the Last Days." Sisezinsukwini zokugcina. Tiri pamazuva We ekupedzisira. are in the last days. Siphila ezinsukwini zokugcina. Tiri kurarama pamazuva ekupedzisira. We live in those last days. Zihlobo esithandekayo, Hama inodikana, Now, sizeka nezinsuku zokugcina bo. taberekwa nemazuva ekupedzisirawo. we were born in these last days. Zimbi. Akaipa mazuva ekupedzisira. Nabanye bakhona babi. Navanhu vacho vakaipa. Even the people are also evil. Nomhlaba wakhona mubi. Nenyika yacho yakaipa. And the world is also evil. Nokwenzakalayo kubi. Nezvinoitika zvakaipa. And the occurrences are also evil. Kuphela ongaphepha ngozelwe ligazi likaJesu waseNazaretha. Edzi angapukunyuke ndeuyo akaberekwa neropa raIshe Jesu Kristu weNazareta. 2 Timothy chapter 3. Amen. 2 Timothy chapter 3. The only one who can escape is the one that is born again through the blood of our Lord Jesus Christ. 2 Timothy chapter 3. Asifikeni khona masinyane. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 1. Amen. Verse 1. 2 Timothy chapter 3 verse 1. Zvino muzive chinhu ichi, kuti namazuva ekupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Verse 1. This know also, that in the last days perilous times shall come. Kepha yazi lokhu ukuthi Amen. ngezinsuku zokugcina kuyafika izikhathi zokuhlupheka. Lezi nsuku ezikhulunywa ngazo yiso esihlala kuso. Mazuva iwaya ari kutaurwa ndiwo mazuva atiri kurarama maari. These times that are being spoken of, they are the exact times that we live in. Zinsuku zokugcina. Mazuva ekupedzisira. They are the last days. Lezi nsuku lezi, Mazuva aya, These days, isikhathi zokuhlupheka. mazuva ekutambudzika. Perilous times. Noma sokulama-inventions amatsha enza impilo ibe lula, ufithizela ibhathana, igedi livuleke, uvula imoto ukhatshana, uvula ibhuti ithi qum, isukume. Izinto kungani zimnandi, forget about that. Insuku ngezokugcina. Kunyange zvinhu zvacho zvichiita sokuti zvine pundutso yakanaka yokuti unozviona sezvinhu zvakanaka, zviri nyore, zvinonakidza, zvinofadza, woti kana wakamirapo unogona kuvhura mota yako nekabhatani kungoti tsva, bhuti ona richiti kwa, kana kuti door richiti wa. Izvozvo kanganwa nezvazvo, ndezvemazuva ekupedzisira. Even though there are new inventions, things that seemingly make life easy. From a distance, you can open your gate through the press of a button. You can press the button and the boot of your vehicle will open bar like that. Forget about that. Even seemingly so, we are in the last days. Insuku zokugcina ngezokuhlupheka. Mazuva ekupedzisira ndekutambudzika. The last days are perilous times. Sezifikile. Asvika. They are here. Siphila phakathi kwazo. Kurarama mukati mawo. We live amongst them. Yizo ezikuhluphayo so. Ndo mazuva akutokunetsa iwaya. And the ones that are troubling you. Uhlushwa yikugcwaliseka kombhalo. Uri kutonetswa nokuzadziswa. You are being troubled by the fulfillment of the scripture. Isimo esikukhathazayo ngempilo, lalela sihlobo, umbhalo ukutshilo, uThixo ukutshilo, awungeke kwenze ngenye indlela, kumele kube njalo. Chimiro chatiri machiri, chimiro chauri chiri kukutambudza, chimiro ichocho chiri chakazadziswa nemagwaro, haugoni kufukunyuka pazviri. The condition of life that is troubling you, everything that is troubling you, God has spoken about it through the scriptures. You cannot change it, there is nothing you can do about it. Verse 1, kepha yazi lokho. Amen. Verse 1, zvino uzive chinhu ichi. Verse 1, this know also. Mzalwane. Ndikati, Dear brother, Yazi lokho. ziva chinhu ichi. Know also. Nantu ulwazi oluvela kuMoya oyiNgcwele. Ora ruzivo runobva kuMweya Mutsvene. Here is the wisdom coming from the Holy Spirit. Yazi lokho. Ziva chinhu ichi. This know also. Ukuthi ngezinsuku zokugcina kuya kufika izikhathi zokuhlupheka. Kuti namazuva ekupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. That in the last days perilous times shall come. Ake siqhubeke ngombhalo. Ngatimbopfuurira. Ngokuba abantu bayakuba ngabazithandayo, abafisa imali, abazikhulisayo, abazidlayo, abathukayo, brother, abangalaleli abazali babo, abangabongiyo uThixo, abangahlanzekiyo, abangenamusa, abangenakuthuliswa, abahlebayo, abangazikhuziyo, abangenabunene, abazonda abalungileyo, abanikela abanye, abaphangisayo, abazikhukhumezayo, abathanda ukuthokoza, bengabi ngabathanda uThixo, banesimo sokukhonza kepha baphika amandla akho. Badele abanjalo. Tipfuurire mberi nemagwaro. Ndino verse 2, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene, vasino rudo chairwo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzori, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka, vanonyengera, vasingarangariri, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari, vano mufananidzo bedzi wokunamata Mwari, asi vakarasha simba rako. Ufuratire vanhu ivavavo. Amen. Verse 2. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof. From such turn away. Maningi ngitshela into, mhlawumbe bengayinanzelele abanye, kabayazi, eyenzeke izolo egcwalisa umbhalo lo. Mirai ndikuudzei chimwe chinhu, dzimwe nguva vamwe havana kuzviona kana kuzvicherekedza, chinozadzisa rugwaro urwu. May we be shared amongst us something that happened yesterday that we may not have taken heed of or we may not known, which is fulfilling part of the scripture. Abazonda abalungileyo. Vanovenga vakarurama. Despisers of those that are good. Abazonda abalungileyo. Despisers of those that are good. Vasingadi zvinhu zvakanaka. Ivesi leli ligcwaliseka izolo ntambama khonapha khonapha eyadini. Ndibaba mutsara uyu mavhesi wevhesi iri wakazadziswa nezuro manheru ipo pano pachivanze. This scripture was fulfilled yesterday evening within the temple yard. Angithi izolo besibuthene laba abantu nginyathelene kodwa ozondolule abazonda abalungileyo phakathi kombuthano ongaka ebuhleni obungaka abazabe behlabela amakhorasi phandle lapha igenerator idubukile laphana kusamelele ukuthi ilungiswe ye omunye umuntu owensuku zokugcina wenza isenzo sensuku zokugcina esibonisa ukuzonda abalungileyo. Uyazi ukuthi wenzeni? Ubuye lama-pepper spray wafika washaya phandle wachithizela ukuthi abazalwane bahitshwe lapha. Kwenzeke phandle khonapho izolo khona. Brother, sisensukwini Kulabantu abazonda abalungile. Hayi khona e-Amerika, khona apha. Engeke ungenile khona lapha ngikwazi. Ufuna ukwenza okunye futhi. Lalela. Ugcwalisa iBhayibheli. Uyanceda ukuthi sikwazi ukuthi iBhayibheli liqinisile. MaKristu iBhayibheli liqinisile. Sisensukwini zokuphila. Ungadingi ukuthi uzagcwaliseka eJapan. Khona lapha khona abanye bakhitshiwe bakhwehlela khona lapha. Nge-pepper spray yakho. Imagine. Imagine. Awuthengisa pepper spray phela ethempelini. Kodwa umuntu ubuye la wafaka igabula ka. Uphosele ukuthi wena uhishwe. Unenzeni? Kodwa iBhayibhili lithi kunabantu abazabe bezonda abalungileyo. Bazalwane, sisensukwini zokugcina. Vadikani, tiri pamazuva ekupedzisira. Zvino rechizulu rinotiwo kune vanovenga vakarurama, asi rechishona parinotiwo vanove vasingadi zvakanaka. Zvino iwoyu mutsara iwoyu wakazadzisika nezuro. Zvakaitika panapa nezuro kuti manheru vanhu vachiimba makorasi padzava ndokubva zvaitika kuti jenareta uko ridhuruke. Zvino pakaita rima panapa kuchigadzirwa jenareta ndobva kwachiuya ava vari kuzadzisa rugwaro anovenga zvakanaka, anovenga vakarurama, asingadi zvakanaka, akauya nepepper spray. Auya nepepper spray yake akaiputisa ndobva ikanda mukati muno kuti vanhu vakachidzwe nayo. Ndomuonai zviri kuzadziswa zvemazuva ekupedzisira. Kana kuchiitika chinhu chakadaro, zvinorevei vadikani? Zvinotiratidza kuti Magwaro ndeazvokwadi. Magwaro ari kuzadziswa nokuti panapa hapatengeswi pepper spray pano, asi wakauya nayo nechinangwa chiripo chokuvenga zvakanaka, chokuvenga vakarurama, ndokubva yakachidyara panapa. Vadikani, tiri pamazuva ekupedzisira. Now the scripture says, despisers of those that are good. In other words, those that hate those that do good, or those that are good. Yesterday evening, this scripture was fulfilled right here. As we were waiting with the challenges that we're facing with our generator, someone of the last days fulfilled these acts of the last days. They set off some pepper spray so that brethren could have difficulties in breathing, and they started coughing around, choking around. Why? This happened so that it would fulfill the scriptures. This happened so that we may know that the Bible Hallelujah. is truthful. Perhaps that person might have gotten here, we don't know. But listen, you are helping us to understand that indeed these are the last days. And don't hate that one. Love him. Love her. Simthandazela asindiswe kuwona lo mhlangano. Asindiswe kuwona lo mhlangano awuzondayo. Inkosi mayilethe lapha asindiswe. Aphephe ngoba uphila ensukwini zokugcina. Uhlupho nje ukuthi uhitshwe ngumoya wezinsuku zokugcina. Zvino dzimwe nguva zvingaitike kuti munhu iyeye ariko pakati pedu. Iwe kana uripo pakati pedu, iwe uri kutibatsira kuti tizive nokunzwisisa kuti tiri pamazuva okupedzisira. Zvino zviri kunzi nomweya waMwari kwatiri isu tose vadikani, ngatiregei kuvenga wakadaro, ngatiregei kusamufarira wakadaro, ngatimufarirei nomutomo wokumunyengeterera kuti atendeuke aponeswe, naiye wapindewo muchiedza chokuona kuti tiri pamazuva ekupedzisira, nokuti zvaakaita izvozvo akazviita nokuda kwokuti akakachidzwa nomweya wezvemazuva okupedzisira. Kuthiwa onjalo-ke singamzondi, simthande kakhulu. And we must pray for that individual that they might escape from that spirit. The only problem is that that person has been choked by this evil spirit of the last days. So we must pray for that person that they may be born again and escape that spirit. Laba bantu bensuku zokugcina banjengoba kuchazwa liBhayibheli. Ava vanhu vemazuva ekupedzisira vari sezvekutsanangurwa neBhaibheri. These people of the last days are exactly as the scriptures say. Iziboniso zakhona nazi zizwe. Zviratidzo zvacho hezvi zvinzwe. The signs are here. Listen to them and understand. Khona uzabona nawe uvuleka amehlo ukuthi impela siphila ensukwini zokugcina. Kuti newe ugoona uzabuke meso unzwisise kuti tiri kurarama pamazuva ekupedzisira. So that you may see and your eyes are open to tell that indeed we live in the last days. Kuthiwa abantu bensuku zokugcina bayakuba ngabazithandayo. Zvonzi vanhu vemazuva ekupedzisira vachava vanozvida. For men shall be lovers of their own self, Abafisa imali. Vanoda mari. Covetous, Nabazikhulisayo. Vanozvirumbidza. Boasters. Umuntu angazithanda. Munhu angazvida. Someone becomes boastful, Akhulumi nawe. Haatauri. They don't talk to you. Akandaba nomnemba wakhe. Haana basa nomuvakidzani wake. They don't even care for their neighbors. Babi. Vakaipa. They are evil. Funde. Verse 2. Amen. Vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza. Vachava vanozvida, haazodi muvakidzani wake, iye achazvida. Kana azvida wese akawana mari, vanhu vacho vanoida, anogona kukuuraya iwe vachida mari nokuda kwokuda mari. Vanoita anything kuti vaiwane mari yacho. Iwe vasarudze kuti vawane dhora, iwe urasikirwe neupenyu hwako. Mazuva ekupedzisira. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud. When they love themselves, they are not going to even care about their neighbor. They won't even care about the next person. This love for themselves will make them to be covetous. Love money so much. They will spare your life for them to gain some dollar. They will take your life so that they get a dollar. They don't care, for they love themselves and they also love money. Bayakuthingela umuthi ufe bakubulale befuna ufule. Vanokutsvakira mushonga wokuti vakuuraye vachida mari yako chete. Ivava vanhu ivava kuthiwa lava vantu abazithandayo lava. Umuntu ozithandayo akakhulumi nawe, akanandaba nawe. Wesi nxa umuntu loyo engaba nemali, o angaba nemali, inhliziyo yakhe inamathele emalini okokuthi khona akalandaba nempilo yakho, angayithatha nje ayichithe impilo yakho, akubulale besenzela ukuthi athole idola esesikhwameni sakho, idola, akubulale athathe idola ngoba seyithanda imali okwezinsuku zokugcina. They will even look for some poison and put some poison in your food so that you will die. When you die, they think they have gained. Imithi yabo badecide ukubulala umntwana, bathatha ikhanda lakhe bayamnika inyanga, inyanga ilipheka ngazuthi yenzani, isithi uzazuza imali. Nxa kuthiwa uzazuza imali, they are prepared to do anything ngoba zinsuku zoku Mishonga yavo inovaita kuti vasvike pachimyero chokuti vauraye vana. Auraye mwana chete, musoro womwana anomupa n'anga bedzi. N'anga iyoyo kana kakomuudza kuti kandipa musoro womwana wako unowana mari, anotora musoro anomupa n'anga iyoyo, achimirira kutarisa kuti awane mari. Now, this condition of life, their way of living, even if they are told that for you to be successful, you must bring the head of a child, the love for money will make them not to care about the life of this child. They will kill this child and take some head to this traditional healer. We don't know what they do to this head, whether they cook it or whatever they do. But this condition of life, the way of living, will make them not to care about the life of an individual. They will throw away all that and kill a child and send it to a traditional healer, for they love money. Abanye inyanga siyabatshela, sithi ufuna imali mfana, athi ya, ngincede kakhulu. Ukhulu lwana athi hambolala lo mntwana ole-10 years. Indoda endala irepa umntwana ole-10 years, iresult ayifunayo kuphela shebete. Vamwe vaende kun'anga nokuda kwemari chete. Oenda kun'anga ikoko, unosvika oti ndinoda mari, mukuru n'anga, ndiri kuda mari, ndoyandiri kuda, ndoyandiri kutsvaka mari. Kana mukandibatsira kuti ndiwane mari avo, zvinondifambira zvakanaka. N'anga yosvika yotaura kwaari, murume mukuru, yosvika kwaari yoti uchienda unorara nemwana we10 years, unorepa mwana we10 years. Kana warepa mwana we10 years, hauchaita mari. Tarisa bona, munhu mukuru anorara nemwana we10 years, arepe mwana we10 years nokuda kweiko? Kwedhola sherete mari. Some, when they get to these traditional healers, they say, "I am after money, I want money, I want wealth, I want to be successful." This traditional healer will say, "Do you really want money? Go and sleep with a 10-year-old child." This man, old and mature, will go and rape a 10-year-old child. Why? Just for money. Likufundile emaphepheni, likuzwile ezimeredweni, likuzwile la lingofakazi babo. Abanye lihlala labo, abanye barejelwa abantwana ngabantu bohlobo nalo ngoba zinsuku zobu zisho bezithandekayo, sisensukwini zokugcina. Ayikho nto ikhona, sizabuya siphakathi kwazo so. Ini panapa. Munoverenga manewspaper, vamwe munozvinzwa mumaredhiyo, munonyatsozidzisa zvinoitika. Vamwe mugere navo mudzimba, vamwe ihama dzenyu, vamwe vakatoreperwa vana neivava vari vorudzi urwu. Tiri pamazuva ekupedzisira, mazuva acho akaipa. We read of these things in the newspapers, we heard from the radio stations, we watched on TVs. These things are real. Some of us know about these things. Some of us are even their daughters are victims of these evil men. Some of us, we even stay with these evil people. Why? These are the events of the last days. The last days are evil. Abantu bakhona Vanhu vacho, These people, bangabazidlayo, abathukayo. Vanhu vacho nevanozvikudza, vanotuka. These are proud, blasphemers. Umuntu ozikhukhumezayo, inhlamba iseduze la. Munhu anozvikudza, o chituko chiri padhuze pamuromo. Proud person, blasphemy is in their lips. Ngoba ngokuziphakamisa kwakhe Nokuda kwekuzvikudza kwake That pride, usibone mangaliso. Anozoona seanoshamisa. They see themselves as lofty. Wena ukuthuka ngamagama enyamazana ezidelelekileyo. Iye anokutuka nemazita emhuka dzakazvidzika. They will cast blasphemy upon you using these animals. Ngoba umuntu lo ugcwele umoya wensuku zokugcina. Nokuti munhu uyu akazara nomweya wezvinhu zvemazuva ekupedzisira. Because this person is filled with the spirit of the last days. Inhlamba. Zvituko. Inhlamba. Zvituko. Blasphemy. Mkristu. Christ, a Christian. Inhlamba mayingaveli lapha kuwe emlonyeni wakho kaqala. Chituko ngachirege kubuda pamuromo pako, usazvitanga izvo. Let no blasphemy proceed out of your mouth. Never. Ake ningizwe mbijana. Otizwaiwo picha. Nenja ungayithethisi. Ega kusaituka. Cast blasphemy on a dog itself. Umkristu sibili asukele injathi nxa awesesithi so amakani. Mukristu so ati imbwa yake kana iri pedyo nepasi kani kuti iye ashame muromo aituke ipapa. A Christian, when the dog is nearby, they go after that dog and cast some blasphemy and shout like that. Never, don't do that. Lalela mkristu. Teerera mukristu. Listen to your Christian. Uzelwe kutsha wena. Wakaberekwa. You are born again, Ungcwalisiwe. Wakachenesa. Sanctified. Wembeswe ngamandla kamandla. Wakaponeswa mwake. Ungabofunga ijoy. Usatya mhiko. Ungabofunga ijoy uthi vele wena soze sibona ungabuyi nasemfeni yami, angikufuni ngapho ngisoze ngibuya mfeni. Mana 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 kuphi umlomo, ngoluphi ulimi, kuvela kuyiphi inhliziyo enegazi likaJesu? Ungadakwa zinsuku zokugcina. Mayingaphumi inhlamvu emlonyeni wakho, wena ungathuki usisa. Inzwa Kristu, usaita mhiko yechishurikidzo chokuti ininidzwa ini kunyange zvikadini, kunyange parufu rwangu handitombodi kuti atsike, asatombotike neparufu rwangu, handina basa naye. Utaure mhiko dzechishurikidzo pavanhu. Inzwa, mhiko idzodzo dzaunenge uchitaura dzechishurikidzo, iwe uri Kristu iwewo, dzinobuda pamururimi rwupi? Dzinobuda pamuromo upi? Pamukristu worudzii? Pamwoyo upi? Kristu iyoyo paropa yaJesu hapabudi mutauro wakadaro. Saka iwe Mukristu usatuka, usataura mashoko echishurikidzo kana ekutuka. Now, as a Christian, you should not be blasphemous. You should not even hold some grudges. to a point that you utter these evil vows and swear at each other and say, so and so, even if I die, they must not even set their foot at my funeral. How come? Swearing like that, from which mouth? Where is it proceeding from? From which heart? Are you not born again? Are you not a Christian? So where is this swearing coming from? No, don't be like that. Ukukhuluma kwethu akube mnandi uyoliswe ngosawuthi. Kutaura kwedu ngakuve kwakarungwa nomunyu. Our speech, let it be savored with salt. Nxa ukhuluma, Kana uchitaura, When you speak, khuluma amazwi amnene. Taura mashoko manyoro. Utter words that show meekness. Izwa sihlobo esithandekayo. Inzwa hama inodikanwa. Listen, dear brother. Ukuhlala nabahedeni makungakuguquli wena. Kugara nevahedheni ngakurege kukushandura iwewe. Your living with heathens must not transform you. Ungadaywa yimpilo yabahedeni. Usadhaywa kana kushandurwa noupenyu hwavahedheni. Do not be transformed by the way of living of the heathens. Isikristu sakho sinuka isihedeni. Chikristu chako chinonhuhwa chihedheni. Your Christianity have some character, heathen character. Hayi mzalwana, kumele makube njalo. Kwete mudikani, ngazvirege kudaro. Oh, dear brother, it must not be like that. Satshelwa lapha ngomnyaka ophelileyo. Takaudzwa panapa gore rapera. We were told here last year Kwathiwa phuma kulaba bantu laba. Tikaudzwa kuti tibude kuvanhu ivava. that come out of this people, Phila impilo engcwele. Rarama upenyu hutsvene. live a holy life, Hamba ngobuqotho. Famba nokururama. Walk in righteousness, Khuluma iqiniso enhliziyweni yakho. Utaure zvokwadi mumwoyo mako. Khonza inkosi uJehova. Ira Ishe. Serve Lord your God. Kuthi lapho umbhalo uyaqhubeka phambili. Rugwaro runopfuurira mberi panapa. Scriptures proceed. Kuthiwa abantu bensuku zokugcina abantwana babo abalaleli abazali. Zvonzi vanhu vemazuva ekupedzisira vana vavo havateereri vabereki. And these people of the last days, the children are disobedient to their parents. Yeyi, umhlaba unje so. Nyika yakamira kudai. World as it is, Uyaqhuqha ngabantwana. Uri kubvunda pamusoro pevana. Shaking and shivering because of kids. Umzali sesehluleka ukukhuza abantwana. Mubereki akutokundikana kuti atsiure mwana. Parents are failing to take care of their children. Abantwana sebengamasayini wokuthi umhlaba suphela. Vana vatove mucherechedzo wekuti nyika yakupera. Children are signs that the world is coming to an end. Oh, siyabonga uJehova ngabatsha bakithi abazelwe kusha bonke. Tinotenda Jehovha pamusoro pevatsva vedu vakaberekwa kutsva. We praise God for our youth, all of them that are born again. Xwayani ilizwe bantwana, liwusawuti wezwe. Rungai nyika vana, nokuti muri munyu wenyika. You must salt the earth, for you are the salt of this earth. Abangalaleliyo babi. Vasingateereri vakaipa. Disobedient are evil. Babi befundile. Vakaipa vakadzidza. They are disobedient even though they are educated. Babi bekhuluma isikhiwa. Vakaipa vachitaura chingezi. They are disobedient even they speak English. Sebesidla lentsheni. Vakutodya necheni. They drink this type of beer called njengu. Bathanda into ama-drugs. Vakufarira zvinodhaka. They abuse substance Ngoba ngabensuku zokugcina. Nokuti ndevemazuva ekupedzisira. They are of the last days. Bazali, Vabereki, sithandazeleni abantwana bethu. vana vedu. Let us pray for our children. Abantu bensuku zokugcina Vanhu vezvemazuva ekupedzisira banesimo sokukhonza. Vane chimiro chokushumira nekunamata Mwari. Kodwa baphika amandla akhona. Asi vanoramba simba rako. Denying the power thereof. Bazalwane, Vevadikani. Liyakhipha umuntu ezonweni zonke. Kunobvisa munhu muzvivi zvose. It takes one out of all forms of sin. Khathesi sokhona. Lezvino panapa. Right now, Ngalesi sikhathi bonke abangazalwanga kutsha vose vasina those that are not yet thandazani khathesi ekuseni lizalwe kutsha khona la. Munamate mangwanani ako mubereke kutsva yezvino. Pray Khathesi. right now. Itonamata yezvino somubereke kutsva. Khathesi, khathesi, khathesi. Yezvino. Ohlezi nabo ongazalwanga kutsha uyafuneka uzalwe kutsha ekuseni. Akagara asina kubereka kutsva unodikana kuti ubereke kutsva nhasi. Everyone sitting on this other side, if you're not born again, you are needful that you must be born again. Wena ohlezi ngapha ongazalwanga kutsha, nawe ohlezi ngapha, nawe ohlezi lapha phansi, namuhla uyacela uzalwe kutsha khathesi. Amen. Iwe wakagara uku kumberi uku pamusoro nemi makagara kuno nemi mugere pasi pana aripo kana aripo asina kuberekwa kutsva nhasi uno namata iye zvino utoberekwa kutsva nhasi iye manje so. Whether you are sitting from this end or from this end or from down here, as long as you are not born again, you must be born again right now. Kunengozi ezayo elanda abantu abangasindiswanga. Kunesihogo phambili laphana. Baleka khathesi ekuseni, woza kuJesu akuzale kutsha khathesi. Kune njodzi inouya, kune njodzi iri kuuya pamusoro peivava vasina kuberekwa kutsva. Kune gehena pamberi apo, kukunyuka pagehena iroro. Tiza mangwananano, uya kutsvaga uberekwe kutsva, unamate iye zvino souberekwe kutsva. There is danger lying ahead, just ahead. There is hell lying ahead. Escape from that danger and hell right now and be born again. Ngenxa yakho. Nokuda Because of you, Ngenxa yakho. Nokuda kwako. UJesu lapha ekuseni khathesi. Jesu ari panapa. Jesus is here this morning. Ahlabela. We will sing. Ubuye lapho uzoyithandaza uzalwe kutsha. Uye panapa. You must come here and be born again. Pray and be born again. Ngenxa yakho. Nokuda kwako. Because of you. Inkosi mayikubusise wena ongasindiswanga. Mwari ngaakuropafadze iwe usina kuberekwa. May God bless you. Phenduka khathesi. Tendeuka iye zvino. Repent right now. Khathesi. Tendeuka iye zvino. Right now. Ungakhukhulwa ngumoya wensuku zokugcina. Usakukurwa nomweya wamazuva Do not be ekupedzisira. taken by the spirit of the last days. 114. 114. 140. Sikumeni sonke abangasindiswanga wozani lizozalwa kutsha namhla ekuseni lapha. Vasina kuberekwa kutsva uyai kunobere kuberekwa kutsva panapa. Those that are not born again, come up front and be born again. Ukhona uzakusindisa namhla ekuseni. One of us is going to be born again. Hallelujah. Namhla ilanga lakho khuluka emoyeni wezinsuku zokugcina. Kodwa thina. Uvile.